Kero ensengima ya chingira rituko lya makendo gose Palm Sunday asaba Kristo bege Katoliki niko bego kurwase parishi ya St. Joseph Nyamira basangirikana ase chikanisa elio gochingira rituko liga kurwase kanisa ya St. Ambrose Nyamira igemi sentagativu yatanganwa n'umusasiroti omunene w'iparishi ya Nyamira Father Apollinaris Masese niko haira chinga kecho gukwanire kerenge kenene kerituko liga ase bigambolira abakristo bonsi chinga kyonsi kwene kyomulembe nabo igo bugambi buya asubugima bwabo bwa kiralitiko muri kitofati gati Gisemba norogotirwa sinchira yobwekira N'umucengo bw'abakristo abakatoliki ensengima abo rero bacengera ritiko ya makendo chingaki bachakire ejuma entagatibu yokonyora ugotorigwa kurase eparishi Mutagatifu Joseph Nyamira eyo ekuragwa n'umusasiroti omunene Apollinaris Masese nigo abakristo boigo kurase eparishi eyo basangirikana ase chikanisa aho elio gochengera rituko liga lya makendo puna abakristo bekanisa ya St. Ambrose Nyamira abo basangirikana ase kanisa eyo abwaso umusasiroti oyo iga ara ekingwanse getagatifu kemisa ase boigo akwanira ekirenge kenene kyo gochengera rituko eriga lya makendo koro kwa Father Apollinaris Masese umusasiroti otenenerete eparishi ya St. Joseph Nyamira lero nigotore rituko lya makendo tokoro kese gesongo Palm Sunday eriga ne rituko mono toko ligereria gose togochengera okoye soa kwa Yesu Kristo ase Yerusalemu wiki etokoro ke wiki entagatifu mereme metagatifu ya koregete yogotori mwanya bantu igorero toko barigania somo chengo yoiga na mono togotumeka makendo egeko yarari kendo ne ritari kuoma ubugima bwito mboli obwo kuoma okereso bwito mboli obwo kuoma okereso bwito mboli obwengaki ikendo igorero lio kangaki yo mogaso nengaki yembura igona intueta ba chingaki chobuyane chobobe tokandara ko baba Kristo umuyiga uyoiga nigo ugochengerwa amatuko atanu arimo nyuma Yesu Kristo ataraja kubambwa umusaraba na nigo bono abakristo bonsi baburiwe koba abagambi abayana boigo kubeka umurembe asubugima bwabo bwakira rituko Yesu nigatometa batumu baye bamwariganirie sare gochikogenda igona into tokwariga nigunga twariganiria asubugima getokumirana na Kristo asemisa ase chumuya no ase chinga chito tuyarigani buya nabo igo Yesu nigarigane tuwe buna omugambi lakini bale ko mwariganiria ase biranga liye bibe lakini bakamwarigani buya mono esengenjo konyoba gweniri konyorobo kiri abakule naende konyoro baragiri bakarigerie bintu biga ebigoeta lakini twarangeriwe ose twariganiwe tomwarigani buno mugambi oyo kugambere emebere yaito emioyo yaito nebirengeri bito tobeka omorembe ase chinkoro chaito none ase togotoka none ase tokoremeremo none ase tokumerana ase jumuiya egere Kristo oyo iga omogambi bw'omorembe anyare kororekana ase emiromeri yaito yakere rituko hingo ripotera getembe koraiga ase kanisa ya St. Ambrose Nyamira eyegotoka ime ye parish ya Nyamira ime ye bunge ya West Mugirango Jeff Tigard Gisemba.